Hai teman, aku bermain hujan ya. Ada apa aja ya di sini? Ya, Ada tentang hujan, namanya Askia. oh iya. Gini ya Kak, hujan itu terdiri dari 4 proses. Proses pertama, panas matahari membuat air yang ada di muka bumi menguap. Mana yang ada mataharinya? Mana gambar matahari? Oke, itu dilem. Ayo dilem Kak. Itu proses pertama untuk mengenal siklus hujan. Tadi apa Kak proses pertama? Matahari yang menyinari bumi ini mengeluarkan panas. Panas matahari itu membuat air di sungai, di laut itu menguap. Ayo taruh di bawah. Taruh di bawah tadi? Di bawah. Oke. Kasih angka 1 di bawahnya sini, sini. Kasih angka 1. Oke, tutup. Proses yang kedua, itu terbentuknya awan dari uap-uap tersebut. Terbentuknya awan dari uap-uap tersebut. Nih, ini kan sungai, terbentuknya awan naik ke atas. Jadi ini yang kedua. Ayo dilem dulu, Nak. Ini ya kedua. Kedua, ini kedua. Taruh sini, Nak. Taruh sini. Taruh di atas aja. Ini loh. Nah, kayak tadi loh, Kak. Nah, sip. Airnya menguap. Ditulis angka 2. Taruh di sini 2. 2. Oke. Nah, yang ketiga, angin membuat awan kecil menjadi awan yang besar. Mana awan kecil, Kak? Ayo. Kecil. Ini awan kecil menjadi awan yang besar. Ayo sekarang dilem, ditaruh sebelah sini. Tempel sebelah sini, Kak. Mana tadi, Kak? Sini, sini. Ayo. Ditulis angka 3. 3 di sininya, Kak. Nah, sip. Dan yang terakhir, karena kandungan air di awan yang sudah besar, maka sudah tidak kuat lagi sehingga terjadilah turunnya hujan. Mana turunnya hujan? Iya, itu. Dilem dulu, Nak. Taruh di sini. Ditaruh di sebelah sini. Iya, dilem dulu, sayang. Dilem dulu. Oke. Taruh sini. Ditulis angka 4. Oke, tos.